Дьон олоҕун туһугар эппиэтинэскэ сылдьар түбүктээх үлэлээх сиэстэрэ кыргыттартан эмтэнии үтүө түмүктээх буолара улахан тутулуктаах. Онон тэрээһин дьоро түһүмэҕэр бастыҥнары уонна үлэлээбиттэрэ төһө эмэ өр буолбут идэлэригэр бэриниилээхтэри бэлиэтээтилэр. Кэнники оскуолаларга ыытыллар идэҕэ туһаайар хамсааһын көмөтүнэн сиэстэрэ биэлсэр идэтин баһылаан, дойдутугар кэлэн үлэлээччи ахсаана элбээбит. Кэлиҥҥи оҕолор наһаа интэриэһиргиир буоллулар. Тоҕо диэтэххинэ бу медик диэн тыл үрдүктүк сыаналанар буолан, бу кэнэҕэски эдэр ыччаттар медицина барыылара наһаа элбэх, үөрэххэ киириилэрэ эмиэ. Уонна биһи бу Тааттабыт улууһуттан наһаа элбэх оҕо үөрэнэ сылдьаллар уонна бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар договор быһыытынан кэлиэхтээхтэр үлэлии. Бу күн сиэстэрэлэр отделениеларын көмүскээн ыллыыр, үҥкүүлүүр, айар дьоҕурдарын барытын биһирэтэ көрдөрдүлэр. Хоһоонунан билиһиннэрии, ыарыыны сэрэтии туһунан кэпсээн, балыыһа олоҕуттан кыракый сыаҥкалар, көрү-нары, күө-дьаайганы тобус-толору үөскэттилэр. Биир сэргэх көстүүнэн хирургия сиэстэрэлэрин толорууларыгар илиини суунуу үҥкүүтэ буолла. Техникатын чисто барытын олох оромне флешмобунан таһардыбыт. Дьону кытары алтыһаҕын, пациеннаргын кытары үчүгэй сыһыан баар буолуохтаах, аһаҕас буолуохтааххын, өйдүөхтээххин. Этика, диентология, Барыта баар буолуохтаах. Үчүгэй сыһыан. Быйыл сиэстэрэлэр кэккэлэрэ хаҥыахтаах. Ол курдук уонча сиэстэрэ, биир оччо биэлсэр, иккилии лаборант уонна акушерка үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлии кэлиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.